Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg kwv yaig txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me neej neeg coj los rau tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd kuv kuj txais zaj me neej neeg no los ntawm ib tug kwv tij nyob rau lub teb chaws ntawm peb no thiab. Nws kuj muab nws zaj me neej neeg sau xa tuaj rau kuv hais tias kom kuv pab muab nws zaj me neej neeg coj los tham rau saum huab saum cua no kom txhua leej txhua tus nrog nws hnov thiab. Yog li ntawd ua ntej thaum kuv yuav tham kuv zaj me neej neeg no, kuv thov ceeb toom rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg tsis nyiam txoj kev sib daj sib deev saum txaj saum chaw, yog li ntawd thov caw nej mus mloog rau lwm zaj los yog lwm tshooj kev dab neeg muaj txhua tsav txhua yam. Nim no nej mus mloog rau lwm tshooj los kuv kuj tsis xav li cas rau nej thiab. Yog tias koj ho xav tias yog ib zaj me neej neeg los yog dab neeg nim no tham los caij los nyoog mloog ua kev lom zem xwb, thov caw koj los nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus seb nws ho xaus zoo li cas thiab. Yog li ntawd, tus tij laug no nws kuj muab tuaj rau kuv, nws hais tias ntawm kuv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau peb muaj plaub leeg tub, ces ob tug hlob, wb yog ob tug yau, tshuav ib tug yau kuv, kuv kuj yog tus thib peb ntawm peb pab kwv tij. Ho peb cov muam ces kuj muaj peb leeg thiab, tiam sis cov muam mus ua neej tas, nim no tshuav peb pab kwv tij cov tij laug kuj yuav poj niam tas lawm thiab. Yog li ntawd, kuv kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj, kuv kuj thaum ntawd kuv kuj nto hlua lawm thiab, kuv kuj mus tham tham tau ib tug hluas nkauj. Yog li ntawd kuv thiaj li nim no ua ib siab mus yuav kuv tus hluas nkauj ntawd los ua kuv tus poj niam. Yog li ntawd kuv tus poj niam wb thiaj li los sib sau los ua neej nyob. Wb kuj los yug muaj tsib leeg tub ib leeg ntxhais lawm thiab. Yog li ntawd wb thiaj los nyob ces wb kuj los raws peb cov niam hlob txiv ntxawm, kuj los nrog kuv niam thiab kuv txiv peb kuj nyob, tiam sis thaum ntawd ces wb ho tawm tsev lawm, ces wb kuj mus ua teb rau ib ceg, ces wb kuj mus nrog peb ib tug txiv ntxawm kwv tij peb kuj mus ua liaj ua teb ua ke thiab. Yog li ntawd tus txiv ntxawm nkawd kuj hlub wb kawg kiag nkaus, tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd kuj hlub hlub wb kawg kiag nkaus thiab nawb. Yog li ntawd xyov yog ua li cas wb mus qhov twg los nkawd yeej hlub wb, muaj dab tsi muaj hlob muaj yau los nkawd kuj coj wb mus nrog nkawd noj nkawd haus, mus nrog nkawd nyob. Muaj dab tsi los peb kuj mus ua liaj ua teb, mus ua ke mus sib pab, wb teb tsis tas los nkawd kuj tuaj pab wb ua, nkawd teb tsis tas los wb kuj mus pab nkawd ua. Yog li ntawd peb kuj los nyob ua ke, ces peb tej niam tub txiv tub muaj nyab peb tej kuj sib hlub kawg kiag nkaus yom. Ces peb tseem pheej los nyob ua ke li ntawd ces tau ntev niaj ntau hnub thiab ntev niaj ntau hli ntau xyoo tom qab no ces xyov yog ua li cas ces tus niam ntxawm thiab nim no tus txiv ntxawm nkawd tseem muaj lus sib cav sib ceg kuj tsis haum siab haum ntsws thiab. Yog li ntawd tus niam ntxawm thiaj li khiav pais nyob pog tom nws daim teb, pog tom daim teb lawv muaj lub xa nas thiab. Ces yog li ntawd kuv kuj pais ua liaj ua teb ze ntawd thiab, ces lawv muaj hauj lwm thiab lawv kuj tias yog li ntawd kom kuv mus, kuv twb mus ncaj tod tes kom kuv mus raws kuv tus txiv ntxawm tias kom kuv mus ces kom kuv mus hais tus niam ntxawm nws los tsev es nws yuav los ua hauj lwm tom vaj tom tsev no hauv zej zog, lawv muaj hauj lwm ces nws mus tsis tau. Ces kuv twb mus kom kuv mus hais tus niam ntxawm ntawd nws los tsev. Yog li ntawd kuv poj niam wb thiaj li mus, ces wb kuj mus txog tod ces wb daim teb mas dhau lawv lub xa nas rau pog nrad lawm thiab. Yog li ntawd wb thiaj kuj mus rau txog tod ces kuv thiaj hais rau poj niam hais tias kom nws ua ntej kuv mus hais tus niam ntxawm los mus tsev tso. Tag kis no txiv ntxawm hais tias kom yog wb tuaj ces wb tuaj txog no kom kuv mus hais niam ntxawm los mus tom tsev, lawv tom tsev no muaj hauj lwm, ces kom nws los mus tsev, lawv yuav hauj lwm es tus txiv ntxawm tsis khoom tuaj. Yog li ntawd kuv tus poj niam nws thiaj li ua ntej rau nram teb lawm. Kuv thiaj li mus txog tom tus niam ntxawm lawv daim teb, tus niam ntxawm tseem nim no hau cov npua qhauv thiab nws kuj tseem nyob ntawd ces kuv mus kuj xov lub loog ntawm lub xa nas thiab. Yog li ntawd kuv kuj mus nyob ntawm lub laj kab, kuv kuj hu tias, Niam ntxawm, koj puas nyob hauv tsev los? No ces nws kuj tawm hauv tsev tuaj. Nws kuj tawm hauv tsev tuaj, nws hais tias, Nyob kawg, koj tuaj los? No ces kuv tias, Aw, tuaj. Es txiv ntxawm hais tias kom kuv tuaj tom no ces nws yuav tuaj tab sis kuv twb tuaj ces kom kuv tuaj hais koj, koj mus tsev. Nim no tom zej tom zos lawv kuj muaj hauj lwm ua thiab, lawv muaj hauj lwm hauv zej hauv zos lawm thiab ces koj pais, nim no pais ua hauj lwm ces txiv ntxawm tsis tuaj lawm no. Ces kuv kuj hais li ntawd rau nws. Ces tus niam ntxawm nws kuj tias, Kav liam, muaj hauj lwm los lawv ua lawv, rau qhov tias txiv ntxawm cem cem kuv ces ntshe kuv yuav tsis mus lawm, kuv nyob tom no xwb, kav liam nws. Yog li ntawd tus txiv ntxawm thiaj li, yog li ntawd tus niam ntxawm thiaj hais tias, Yog li ntawd ces no kuv tsis pais, koj tuaj hais los yeej zoo kawg, kuv tsis mus. Ces kuv tias, Es txiv ntxawm tuaj hais li ntawd rau kuv kom kuv tuaj hais koj xwb, yog koj yuav mus thiab tsis mus los nyob ntawm koj xwb. Ces wb txawm sib tham ib pliag ces nws txawm hais tias, Txiv ntxawm siab phem li, txiv ntxawm tsis hlub kuv li, yog li ntawd kuv yuav tsis mus, ciaj tuag los kuv nyob tom no xwb. Ces wb txawm tham ntau ntau, ces nws pheej tham nws txoj kev chim, ces kuv tias, Yog ua li cas, muaj dab tsi los kav tsij los mus tom tsev, txawm muaj qhov twg tsis haum siab los txawm tshuav kwv tshuav tij, kav tsij los mus hais rau kwv rau tij hais tias yog tim koj los koj kho, tim txiv ntxawm los txiv ntxawm kho, es txhob ua li ntawd, txiv ntxawm tuaj hais kuv, tuaj hais koj lawm ces koj mus no. Ces wb txawm sib hais li ntawd ces ua cas kuv ntsia nws txawm sib txav los zog ze zog kuv, ces nws txawm tias txiv ntxawm tsis hlub kuv ces ntshe kuv kawg tuag xwb. Yog nws hais li ntawd, nws txawm tham li ntawd ces wb txawm tham ntau tuaj, ces nws txawm pheej hais li ub li no rau kuv thiab. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias txiv ntxawm tsis hlub nws lawm ces nws yuav tuag li ntawd rau kuv, ces kuv hais tias kom txhob tuag, txawm tshuav kwv tshuav tij, tshuav niam hlob txiv ntxawm, kav tsij muaj dab tsi tsis haum siab haum ntsws los kav tsij los mus tsev mus sib tham. Li ntawd nws tsis kam los mus ces nws tseem quaj quaj, ces kuv hais tias kom txhob quaj, muaj dab tsi los tseem tshuav kwv tij no ces nws cia li txav zog tias txiv ntxawm tsis hlub kuv, seb koj puas hlub kuv xwb, yog tias koj hlub kuv ces nim no hlub, ho koj tsis hlub kuv ces kawg kuv tuag. Ces kuv txawm xav tias ua cas tus niag niam ntxawm no hais dab tsi li ntawd rau kuv. Kuv kuj xav hlob xav yau, kuv kuj tias ua cas niam ntxawm hais tej lus txawv luaj no rau kuv, kuv kuj tsis xav li cas thiab, kuv kuj xav li ntawd xwb. Kuv tseem nres ntawm lub kab, ib sab niag ko taw tseem txheem rau saum tuam niag nqab lub kab, ho ib sab niag tsuj av, kuv tseem ib niag lub kab ces kuv tseem tham ntawd ces nws cia li tuaj nyob saum ces peb lawv lub niag lub kab ntawd mas nws ua lub niag lub kab laug ces nws ua cov niag pas laug ces sib sib xwb na yom. Ces kuv tseem tham ntawd ces nws tseem tuaj nyob ze ntawd thiab ces nws tseem cia tias, nws tseem hais tias txiv ntxawm tsis hlub kuv lawm no ces tab tom nco kuv tseem sim hnov nws tseem sim cev tes los kov kuv tus qau lawm thiab na. Ces li ntawd nws tseem muab kuv tus qau kov ces kuv tseem cia li ua ntsej muag liab dawb liab dawb, kuv tias ua tsis li koj txhob li ntawd, niam ntxawm neeg coob coob tsam lawv pom lawv xav li cas rau wb. Nws tias txiv ntxawm tsis hlub kuv lawm, seb koj puas hlub kuv xwb, yog hlub ces hlub kuv xwb, yog koj tsis hlub kuv ces kuv kawg tuag. Li ntawd wb thiaj sib tham li ntawd ces thaum ntawd kuv kuj txaj txaj muag thiab, tab sis ib pliag zoj ces kuv ntsia ntsia tsis muaj neeg tom xa nas xwb, nws kuj nim no hav zoov hav tsuag xwb ces kuv kuj li cia li qau los cia li tawv thiab yom. Qau los cia li tawv lawm thiab ces kuv cia li tias tsis hlub los twb ua neej laus txog tav no lawm, kav tsij ua siab sib sib hlub na no ces nws tsis kam ces wb sib sib cav peb los ntawd ces nws cia tias kom kuv pais tom tsev, nws hais tsis kuv no ces kuv tias hais tsis, cia hais ntawm no xwb, niam ntxawm cia tias pais tom tsev tso mam tham no ces kuv cia li nrog nws pais, kuv cia li qhib rooj vag ces wb thiaj li mus rau tom nim no nws lub tsev ces tab tom nws tseem hauv ib lauj kaub npua qhauv, ib yam npua qhauv ces nws tseem do ces wb tseem pais txog hauv ces wb tseem mus zaum ntawm txaj, kuv zaum ntawm txaj ces nws ib leeg xwb thiab kuv ib leeg xwb. Ces nws tseem cia cev tes los kov kuv tus qau ces thaum ntawd kuv tus qau kuj yus ua txiv neej ces thaum poj niam kov li ntawd ces yus khoom yeej khwb los yog yeej sawv tsees ntag na yom, ces yus kuj sawv tsees ces thaum ntawd yus kuj xav hlob xav yau thiab, xyov thaum ntawd dab ua siab los cas yus cia li xav tsis tawm thiab. Tsis xav tias yog yus tus niam ntxawm yus txhob muab ua li ntawd mas twb tsis txhaum thiab, yus cia li xav tias tam sim nqaij txog ncauj lawm ces noj, nim no paum txog tes lawm ces ua, ces kuv thiaj li muab niag niam ntxawm ntawd khawm kiag, ces wb cia li sib khawm kiag ces kuv cia muab nws nim no thawb kiag rau ntawm lub txaj, ces kuv cia muab nws hle hlo ris, ces kuv cia muab nws nim no thau hlo kuv rab niag qau ces kuv cia Ces tes xuas zog cas nws lub niag paum twb nkos nkos ntshe nws twb mus tau ob peb hmos tod ntshe nws twb xav xav lawm thiab na yom. Xav xav lawm thiab ces kuv thiaj li muab nws teem kiag ntawm lub niag txaj ces ob txhais ko taw daus hauv qab txaj, lub niag pawj pw tib lub niag ntxob nplib ntawd na. Ntuj, sim neej no mas xav txog qhov tias yog yus ua tej thaum ntawd mas kuj xav zoo lub siab tiag tiag thiab cov phooj ywg. Ua neeg nyob cas tej thaum yus ho xav tau ho tsis pom, tej thaum yus nyob nyob no yus tseem xav ntsoov rau yus lub zem muag thiab yus lub siab lub ntsws xwb yom. Ces kuv cia li muab nws teem kiag rau ntawd ces ob txhais taw daus ces lub niag phaj paum ces ntxob nplib ntawd ces kuv cia li rho los kuv qhov niag ces kuv cia li, thaum ntawd mas maj maj thiab ces twb lig tsawv thiab ces kuv cia li rau ntua rau ces tib teg ces nkag nplho hauv ces niam ntxawm wb cia li sib do ces ua tib pliag zoj ces los tag nrho. Ces kuv thiaj sawv ces kuv hais tias kuv twb tuaj ntev ntev nyab twb ua ntej rau nram teb lawm thiab, yog li ntawd kuv tuaj hais koj li no xwb kuv yuav rov qab los mus no ces niam ntxawm hais tias ua li ntawd mas koj los mus thiab tiam sis kuv nco nco koj thiab. Nim no koj txiv ntxawm tsis hlub kuv ces yog koj hlub kuv ces tej thaum koj ho tuaj nrog kuv, nim no wb nyob tej thaum tsis muaj neeg ces koj ho tuaj nrog kuv nim no nyob tej thaum thiab na, es kuv nco nco koj thiab. Yog tias koj tsis hlub kuv lawm thiab ces txiv ntxawm tsis hlub kuv thiab ces kuv ces kawg tsis ua neeg nyob lawm no ces kuv kuj tias kom ua siab loj loj kom txhob muab txwv txoj sia mus dai txo tuag es kom kav tsij ua lub siab ntev ntev, muaj dab tsi tsis haum siab los tseem tshuav kwv tshuav tij. Yog li ntawd ces kuv muab nws aim tas ces kuv thiaj li tig loo rov qab los mus tsev ces kuv thiaj los mus txog ntawm kuv poj niam ces poj niam twb mus nyob nram tsev teb, twb mus kuj mus nyob nram tsev teb tos kuv lawm thiab. Nws kuj mus nyob nyob nrad tos, nws kuj twb yuav npaj yuav mus ua teb tab sis kuv tsis txawj mus ces nws tseem pheej zaum ntawm tsev teb. Ces nws kuv mus txog ces kuv poj niam tias koj mus dab tsi cas mus ntev luaj no ces kuv hais tias kuv pais txog tod niam ntxawm hais tias txiv ntxawm tsis hlub niam ntxawm no, nkawd muaj peb lo lus no, niam ntxawm quaj quaj, kuv thiaj li tseem pheej mus hais niam ntxawm, niam ntxawm wb tseem pheej sib tham no, kuv tias kom los no, nws quaj quaj, kuv tseem pheej ntawd ces thiaj tsis tau los no ces kuv poj niam wb tseem mus ua teb na yom. Ces wb tseem mus teb chim tsaus ntuj rov qab los tsev ces txiv ntxawm tseem tuaj hais tias ua nim no ua li cas koj twb mus hais niam ntxawm tsis kam los los ua cas? Kuv tias o, es kuv twb hais kuv twb tias kom los tsev no, kuv pais nram teb xyov nws los tsis los, tsis pom los ces tau nws tsis los nws hais tias koj cem cem nws, nws tsis kam los lawm no. Ces txiv ntxawm hais tias hnub ib wb sib cav ob peb los kawg tiam sis kuv hais kom nws ua dab tsi los nws tsis kam ua ces kuv hais tias kom nws ua mov wb noj, wb yuav pais tom teb no ces wb tseem sib hais ob peb los ntawd ces tsis sib haum siab ces kuv thiaj muab nws cem ob peb los ces nws cia ev lub niag kawm ces yeej tsis noj mov ces nws cia pais lawm ces kuv thiaj tsis tau mus xwb. Ces txiv ntxawm twb kuj hais li ntawd rau kuv thiab. Ces kuv tias los thab paub thiab mus tod niam ntxawm hais tias koj cem cem niam ntxawm, koj tsis hlub niam ntxawm ces nim no niam ntxawm yuav tsis los lawm no es yuav tuag no es kuv tias kom txhob tuag kom los tsev no ces koj yog tsis los ces kom koj mus nim no xyuas niam ntxawm ib co niam ntxawm tuag na no. Kuv hais ntawd rau txiv ntxawm ces cia li tsum ntawd. Ces dhau qhov ntawd los mus tom qab no ua ib npaj ntawd tas ces tau ib hnub tom qab ces kuv wb pais tom teb ces kuv pais txog tom kev ces nim no niam ntxawm nyob tod ces poj niam wb mus ces nim no poj niam mus ua ntej nrad ces kuv tseem nim no nyob ntawm kev ces nws cia li los nws tias kom tos, nws hais kuv ces nim no kuv thiaj li nyob ntawd ces nws hais kuv ces nws tias nim no kom nim no wb mus ua teb los mus, tag kis kuv tuaj ntsib nws ib pliag es nws muaj lus nrog kuv tham no. Kuv tias tham dab tsi? Nws tias muaj lus xwb. Kuv tias o yog tuaj wb leej nyab wb leej los tuaj kuv xwb na? Nws tias tuaj koj xwb, koj tuaj xwb, nim no nyab tsis tuaj los kav liam no ces nim no wb thiaj mus ua teb ces kaj ntug tag kis kuv thiaj rov qab mus. Wb tuaj mus ces kuv tias niam ntxawm hais tias kom kuv mus, niam ntxawm muaj lus nrog kuv tham no tham dab tsi? Koj ua ntej mus nyob nram teb, kuv mus niam ntxawm hais dab tsi kuv tso kuv mam rov qab tuaj no ces kuv poj niam thiaj li ua ntej rau nram teb lawm ces kuv rov qab mus txog ces nws twb tsis nyob tom xa nas thiab, nws twb los nyob tom ntug xa nas tom no ces nws yeej paub ces nws tsis kam mus nyob tom xa nas thiab ces kuv mus txog ces, kuv mus txog ces tab tom mus txog ntawd ces nws cia qawm lias kuv tias nim no cas txiv ntxawm siab phem luaj, ntsib koj yog koj nim no siab zoo ua luaj li ntawd, yog li ntawd nim no kuv pom hlub nws tiag tiag, yog tias kuv hlub nws tiag ces nim no wb rov qab wb mus ntawd lawm nrad, nim no mus ua ib teg tso kuv mam mus nram teb no ces kuv hais tias es ua li ntawd xwb, Txhob ua ntau ntau tsam txiv ntxawm lawv paub ces lawv muab hlais caj dab ces wb kawg tuag. Ces nws tias tsis ntshai, nim no kom kav tsij ua siab loj loj, nws hais li ntawd rau kuv na yom. Ces kuv kuj tsis kam thiab, kuv tias kav liam tej niam tub ces nim no ua ib zaug xwb txhob ua, ua ntau tsam ib tsam npam thiab ces wb ces kawg tuag ob leeg tib si nawb no. Ces nws tsis kam li nws hais ces thaum ntawd nws kuj cev tes tuaj kov kuv tus qau ces thaum ntawd yus nrog yus poj niam pw ib hmos tag kis ces yus kuj ua ua lawm thiab ces yus pais ces yus khoom kuj tsis khwb heev lawm, tiam sis ua cas mus txog nws cev tes kov qau tag nws muab hlob hlob mus ua cas ib pliag yus qau cia rov qab tawv thiab. Yus tsis pub nws kov los yuav tsis khwm, yus cia nws kov los yuav tsis khwm ces nws cia thaum ntawd nws yeej tuav rawv lawm thiab. Ces tuav saum lub ris no mus rau yus niag qau ces koj nti los yuav mob thiab ces yus tsis paub cas ces nws muab kov ces ib pliag qau cia sawv ces tawv ces wb cia li pais ntawm txoj niag kab nyuj ntawd rau nram hav ces muaj ib tsob tsawb txho ces wb txawm mus txiav tsob tsawb txho ces txawm muab nws teem nrad, wb txawm ua ib teb nrad mas ntuj ua nruab hnub mas tseem zoo tshaj plaws tom tsev teb mas ua mas yeej zoo kawg kiag nkaus tab sis twb tsis cuag nram nruab hnub, nruab hnub tab tom lub niaj hnub tuaj tshav ntuj ziab ntuas ci hob ntawm ci ntuas rau ntawm wb thiab tab tom sov sov mas ua mas sim neej no mas ntuj niam ntxawm lawv mas nim no twb xya ob peb tug me nyuam lawm tiam sis niag poj niam ntawd cas lub niag khoom ntawd xya me nyuam ho tsis ntuag loj thiab ces ho cas zoo nyob tag npaum thiab. Lub niag paum mas niag paum tsis tshua loj tiam sis paum ho tsis tshua tuaj plaub. Kuv niam ntxawm mas tus neeg neeg qi taub neeg, tus neeg neeg cev dav fo ho qi taub neeg ho thwb niag neeg dawb dawb, thwb niag neeg khuab khuab pob tw loj loj tsawv ua zoo nyob na ces kuv thiaj muab nws teem ua ntawd tag ces wb thiaj li sawv los ua teb tag nrho ntawd ces wb thiaj li sawv los nyob ces kuv hais tias, nws hais tias, kuv tias koj hais tias kom kuv tuaj koj hais dab tsi rau kuv ces hais, hais kuv yuav pais nrad nyab ua ntej rau nram teb lawm. Nws hais tias nim no kuv nco nco koj, kuv kom koj tuaj ntsib kuv ib muag xwb, rau qhov tias xyov kuv yuav ciaj los kuv yuav tuag, rau qhov tias txiv ntxawm wb lus tsis sib haum ces ntshe xyov kuv puas nrog nej nyob lawm. Nim no kuv nco nco koj, kuv tuaj kuv saib koj ib muag xwb ne. Kuv tias kom txhob tuag, ua neeg nyob los muaj dab tsi los tseem tshuav kwv tij mam los sib tham xwb ces kuv ntxias ntxias nws li ntawd ces kuv tias es koj hais li ntawd xwb es tsis muaj lus dab tsi los? Nws tias tsis muaj, tiam sis koj nco ntsoov hais tias kuv ntsib koj tas lawm ces kuv lub siab lub ntsws nyob rau ntawm koj xwb. Yog li ntawd thaum twg kuv nim no toob kas koj los yog kuv cia siab thaum twg kuv muaj dab tsi los koj nim no pab kom tau kuv na. Kuv tias tsis ua cas, yog muaj tej thaum pab tau los tau tab tej qhov pab tsis tau los txhob tu siab rau kuv me nyuam thiab, kuv pab tau qhov twg los kuv mam pab koj no ces wb sib tham li ntawd tas ces kuv muab nws aim teb tag nrho ntawd ces kuv thiaj tias yog li no xwb ces kuv rov qab mus nram teb lawm no ces kuv mus nram teb ces nws cia rov qab hnyo rau tom xa nas lawm. Ces wb mus ua teb ces wb thiaj rov qab los ces dhau ntawd ces ua ib teg tas ces cas yus cia pheej muaj siab ces pheej xav ua thiab lauj. Ces yus nrog yus poj niam ua los yus twb ua ua lawm los yus tseem mus nrog niag niam ntxawm nws ua thiab xyov. Sim neej no mas xyov yog yus yog ruam los yog ntse thiab cas yus pheej ua li ntawd thiab ces ua thiab ua ces wb cia sib teem thiab lauj. Ces dhau ntawd tau ib ob hnub tom qab ces tus niag niam ntxawm ntawd nws txawm tsis mus nyob tom xa nas thiab. Hnub ni paub tias peb ua teb rov qab xwb ces poj niam wb yeej tuaj ces nws tias koj tuaj txog ntawm tu kev no ces kuv pais nyob tom no tos koj na, koj tuaj txog no ces koj dag nyab ces kom nyab ua ntej lawm nram teb. Nim no kuv nim no koj tuaj tawm rooj koj mus plob sab tso, nim no koj mam lawv qab no ces kuv twb ua ntej tod na, ces yog koj tuaj pom kuv tsuab nplooj ces kuv ua ntej tod no ces tag kis ntawd rov qab tuaj mus cas pom tsuab ib ces nplooj tsiab tsiab ntawd cas kuv ntsia pom txoj lw nim no qaij loo, cov nroj tsuag qaij loo rau tod lawm. Ces kuv thiaj li hais rau poj niam tias koj ua ntej mus nrad, kuv cas zoo nkaus nag hmo peb ob peb khob cawv kuv lawv plab tsawv kuv mus xub tsuag tso kuv mam lawv koj qab tuaj. Ces kuv thiaj li lawv qab mus txog tod, niam ntxawm twb mus zaum tib pob tod twb pua laib chaw tib si mas twb mus hle lub niag ris saum toj rau lub ris hauv qab xwb ces kuv mus txog ntawd ces niam ntxawm luag nyas tod ntag na. Ces kuv mus txog ntawd ces kuv thaum ntawd yus ua ib ob zaug ntawd ces yus yeej paub ces yus mus txog ntawd ces yus khoom twb sawv thiab no ces kuv mus txog ntawd ces kuv cia li mus khawm nkaus niag niam ntxawm ces niam ntxawm wb cia li sib aim ob peb teg ntawd rov qab mus txog ntawd ces nws yeej pua laib chaw ces muab nws hle kiag lub ris hauv qab ces muab nws cov ceg kiag ua mas ntuj, sim neej no ua zoo tiag tiag. Rau qhov tias xyov yog niam ntxawm yeej tsis muaj me nyuam lawm los cas ua ces yeej tsis cais li ces yeej rau ces ua mas dawb paug xwb mas ntuj, zoo tiag tiag li lawm. Tiam sis niam ntxawm wb thiaj sib aim ntawd tas ces wb thiaj los ces nws thiaj rov qab rau tom teb ces kuv thiaj li pais rau nram teb ces kuv lawv poj niam qab rau nrad. Ces wb ces yeej ua li no tas mus li na. Ces nim no thaum twg mus txog ntawd ces kuv yeej mus rau pom ntsuab nplooj ces kuv yeej lawv qab rau tod tas li ces kuv yeej dag poj niam tas mus lub neej na. Ces zaj me neej neeg ntawm no kuv muab tham los li no tsis tau xaus na, tiam sis npaj siab mloog rau ntu no lawm tod nws tseem yuav tham ntxiv tiam sis kuv tham li no los tso tseg li no xwb. Qhov no tod kuv mam tham ntxiv lawm tod rau peb sawv daws mam npaj siab mloog.